Apha entsindisweni yam ndithe ndisongena apha evangelini mna ndanemibuzo emininzi endizibuza yona because ndisindiswe mos ngelaa xesha elo 2008 saseke sibukele ke ii-videos ke ii-DVDs katata uNJ Sithole. So ndandixa ndibukele abatata abakhulu nomfundisi bam beshumayele yonke laa nto lendiqomba aba bantu mani bancedwa kanjani okanye batheni bona bengekho weak njengam cause mna hayi man ndiyahlulakala man apha entsindisweni yam ndiwa okokoko. So ndandinaloo mibuzo leyo ke injalo ndingayazi ukuthi ke le nto lena ilapha entliziyweni yam kanti izobuya izale izinto ezinkulu zikaThixo. By the way, mandiqale ndibulise ke egameni likaJesu waseNazaretha. Ngumfundisi ubathanda cwasi ke kumntu ongandaziyo, sindisiwe ke zonto zam zixolele lapha ke Cape Town. Yes, uYesu ke ndenzele inyweba nenceba enkulu ke yobana ke ndikhokhele ke ibandla elithiwa yi-Chosen Builders Ministries elapha ke eCrossroads. So nditsho ke ndithi ndingene entsindisweni ke ndanalo mibuzo injalo. Phofu kwalapha nje ekukhuleni kwam bendingumntu onalo mibuzo mininzi enjalo, not knowing ukuthi ke ngoku le nto lena izohamba ihambe ikhule mntakabawo izale izinto ezinkulu ezibekwe nguThixo ke apha ebomini bam. Enye yazo ke eyilena ke yobana ndiqale ke into ekuthiwa yi-podcast okanye siqalele podcast esinayo sikwi-episode yesithathu ke namhlanje eyilena ndiyishutayo. Yes, kodwa ke apha kuyo ke namhlanje andinayo i-guest endinayo. I-guest ndingatsho ke ndithi ndim ngokuba ke isizathu sesobana ndifuna uintroduce kakuhle ngole podcast yethu ukuthi singantoni apha kuyo, then so that ndithi noba ndimema abanye abantu ni-understand ke ngokuthi why ndizomema lo mntu lona, because I believe ukuthi abanye abantu bazoma nemibuzo emininzi mos into yobana hayi bo upastor utheni wazomema lona umntu ngowamema nalowana umntu bengafuma lona uyammema just because lona une-weaknesses ezithile nezithile yabo, because ndizo-invite abantu sometimes endingabaziyo kwasamna into yobana i-lifestyle yabo injani na, ndibe kodwa ndinento endiyifunayo phayana kulaa mntu lowana uyabo. So wena kuzoba umazi ke uyazi ne-background yakhe nepast yakhe neento ezimbi azenzayo, so loo nto leyo ifumanisa ukuthi ingaphazamisana nam ke ngoku ngathi nam ndihamba naye lo mntu lowo onjalo. So ndithi mandiyibeke ke ibe clear loo nto leyo ukuthi le podcast lena esinayo nendiyiqalileyo it's all about ukuphakamisa igift kaThixo esemntwini. Siya-understand ukuthi umntu nomntu unecala awiki kulo, unecala astrong kulo, but ke ngoku kule podcast senzele ukuthi singumzimba kaKristu sikwazi ukondleka, ze apho mna qala ndiwiki khona ndikwazi uba ndomelezeke ndincedakale khona, and ze apho nam ndistrong khona lo ongomnye umntu akwazi uba ancedakale akhule ebomini bakhe. And then nalona ke ngosizombiza omnye i-guest sixa simbizile lo mntu lo afike naye azokwengeza okanye atyebise into ebeka nguThixo phaa entliziyweni yakhe ukuze nathi silibandla elingumzimba kaKristu sizokwazi ukuthi sizuze. And at the same time I'm not only focusing ke kwindaba zebandla because it's very broad into yethu okanye le nto ndiyenzayo elapha entliziyweni yami, it's very broad, ityebe kakhulu umphulaphule okanye mbukeli egameni elitshe likaYesu waseNazaretha. So man ke ndiqale ke ngokwazisa ke ngoku eli gama lele podcast, because since ke siqalile bendimane sithi asikalazi ke igama le podcast ukuthi yintoni na. Apha entliziyweni yam ke ever since nje ndingenile ke ngoku apha efield ndiqhubekeka nokukhonza ndino-why omninzi bana kutheni kunjena, kutheni kunjeya. So as a result ke ngoku uThixo wambula ke ngapha kumthathi ke nguye ke mntakabawo igama okanye uba mandiqale i-foundation okanye i-organization. So igama lalo organization leyo ke ngu-reason to live, isizathu sokuphila okanye isizathu sento yonke. So from that organization ke ngoku senza izinto ezininzi ke ngoku kula organization leyana. Enye yazo ke ezo zinto ezokuphuhlisa izikills zabantu, ukuzisa izikills zabantu eluntwini, ukuba sihambe semabandleni ngamabandla sive ke ngoku ivision
yomfundisi ngamnye ukuthi ivision yakho ithini na. So because we understand into yobana umuntu ngamnye okanye sinendidi ezinhlanu zabantu esikhoyo apha emhlabeni, and umuntu ngamnye unevision ebekwe nguThixo phaa kuye. So kodwa ke sikwezi types zaba bantu bayi-5. Kukhona oqala umuntu onevision yena, yabo. So njengoba enevision nje okanye mandiyibeke ngolu hlobo lo oqala akazazi noba unevision yena. Ngoqala lo uyaphila nje apha emhlabeni, uyaphila nje bakusisa kuse aphinda lale kuse aphinda lale atyenza lonto le, akazazi ukuthi kuna vision ebekwe nguThixo phakathi abakuyo. And then there is a second person, yena une vision, lo muntu lo uyazazi ukuthi ufuna ndenze into apha ebomini bami, but nobezazi ukuthi ufuna ndenze into ebomini bami, akazi ke ngoku, akanalwazi ngalento ebobubutyebi bulapha ngaphakathi abakuyo. And as a result lonto le imenza ukuthi lo muntu lona aphethe failisha okanye aphethe senza izinto ezirong just because he doesn't know okanye she doesn't know ukuthi kunobutyebi obulapha ngaphakathi apha kuye. So unayo le vision anayo, but ke ngoku akayazi ubana ndibheka kweliphi na icala, uyabo. And then there is the third person ke ngoku ophumele yena ba ndiyazazi manje ndifuna ntoni ngobomi bami, ndifuna ukwenza ntoni apha ebomini bami, yonke laa nto leya. And then uyaqalisa ke ngokukwenza ke ngokuyena lona, uyayibona. So noba ke ngoyiqalisile okanye masibe ngolu hlobo, lona yena uselapha ezantsi, ngoba noba iqalisile yena ukwenza bekhe waqalisa ukwenza lento ebengumbono ebibeka nguThixo apha enhliziyweni yakhe, but wadibana nee-challenges ezininzi. And then laa nto yambetha ke ngokuthi abe kuposition number 3 kule list yami ndiyibalayo. So ufumanisa ukuthi ke noba enayo le vision lena, but noba enayo le vision, but uye wabetheka kakhulu up to the point uba aphinda abuyele back to ubana angabi sakholwa noba ikhona into uThixo anoyenza ngaye lo muntu lo. So ngumuntu wesithathu lo. And then owesine ke ngumuntu ke ngoku ogqithileyo kwezi stage sobana agqithe kuloo ndawo leyo azofikelela ukuthini ayenze ke ngoku le nto ebekwa nguThixo apha ebomini bakhe. And then there is a fifth person, lona ke ngoku ngumuntu kena ke ngoku oseyenzile ugqithe zonke ezi stages, but ke ngoku now uzisa back ebantwini ke ngoku le information asake ifumene. So he or she is plowing back ebantwini, uyatyala ke ngoku abanye abantu ukuthi uvusa ezinye leaders, uvusa nabanye abantu ukuthi bakwazi uba bagqithe kwezi stages zonke. So zii-types zabantu ke ngoku esizazibiza kule podcast lena, lona ongena vision ungazazi noba unantoni na ebomini bakhe, ukuze azazi ukuthi nam ndingumuntu obalulekileyo, ndine-vision endinayo apha ebomini bam. Then lona wesibini one-vision ozibonayo bomhlawumbi ndikuphiwa ukuhlabelela, ndikuphiwa uba ndibe ngumfundisi, yonke laa nto leya inja, but ke ngoku akayithatheli ingqalelo le nto yakhe mntakam, okanye ayithatheli ntweni, okanye uthi ezama aphinde abhounce back awele phantsi. Because ukusuka kwistage sokuqala kwistage sesibini akuyonto elula, nokusuka kwistage sesibini kwesesithathu akuyonto elula. Ugqitha ufuneka ulwele ukuthi uyongena kwilevel elandelayo, ulwe ukuzongena kwilevel enye elandelayo. So sibona ke ngoku i-situation ke ngoku yebandla lingumzimba kaKristu Yesu likwi-point whereby ndingatsho ndithi amabandla amaninzi akwezi stages zoyi-2 lapha ekuqaleni, abanye ke ngoku baye besiba beyongena kwesi stage sesithathu. So ibuhlungu kakhulu ke ngoku apha entliziyweni yam le nto lena, ngoba even nabefundisi abaninzi bakwezi stages ezilapha ezantsi ziyi-2 okanye nesi sesithathu istage mntakabawo, bazulazula phaya. USathane usenza ukuthi sibe kwi-cycle yokujikeleza phaa kwezaa zinto ezi, and as a result xa kwezi stages sokuqala nesesibini mntakabawo kuba lula into yobana ungene esonweni, kuba lula into yobana wenze izinto eziphantsi neziyidobelela phantsi insindiso, just because you don't know the value of the thing that you are carrying. Ezi zinto ezibubutyebi zikaThixo zilapha kuwo awuzi-understand ukutyeba kwazo nokubaluleka kwazo. And as a result ke ngoku uSathane xa ifika nesilingo kuwe kuba lula uba uvele uwe okanye vele unikezele okanye vele ungene ekuhendweni. Ihamba ngolo hlobo elo linjalo ke lena. So benisithi ke ngoku amabandla amaninzi nabefundisi abaninzi nabazalwane abaninzi bajikeleza kulaa point yobana umzalwane usindisiwe ke ngoku ebengena entsindisweni mose umuntu egula omnye okanye nengxaki nayo ebomini bakhe, and then wazongena apha entsindisweni. Then xa seke lapha entsindisweni ke ngoku akazi ke ngokuthi uThixo lona undibizele ntoni na. Now that senilapha ngaphakathi entsindisweni, uyintoni owamsebenzi, intoni injongo yoba ndibe khona ndibe lapha emhlabeni ndiphile. So as a result sibona abazalwane bemele bengena ke enkonzweni
enkonzweni ke umuntu ubomba uyadlala akanambono akananto uyakhonza nje kuba kusuke kuyayiwa enkonzweni Sunday kula umuntu kula level yokuqala benthetha ngayo yayiya nje enkonzweni uyaya nje enkonzweni akazi uba kunobutyebo bulapha ngaphakathi kuye omnye ke unikiwe mhlawumbe ukuhlabelela ke nokushumayela njengoba bese ngitshilo okanye wakunikezwa lonto leyo okanye kuprofeta but akayazi ukutyeba nokubaluleka kwayo lento ayinikezwa nguNkulunkulu and ke ngoku esi stage ezibazalwane okanye esi stage esinithetha ngaso si stage esinzima kakhulu whereby kulapho ke ngokungcola khona ivangeli apha kwesi stage because kulula into bana uattackwe ngemimoya uattackwe nguSatan just because ulahlekelwe ivision yakho ulahlekelwe okanye awuyazi uba kunobutyebo bulapha ngaphakathi and as a result Satan ubuya akusebenzise kwawena lona ke ngokumntaka bawo ukuthi ube luchaba lwevangeli and as a result that's why sibona ke ngoku abafundisi abaninzi inkonzo ezininzi abazalwana abaninzi belahlekelwe isisidima sevangeli okanye umuntu esenza nje mntaka bawo and as a result mos ngokukhona nabantu ngoku abangabefundisi abesebenxila bayazi uba hayi ubani nobani sizombona endaweni ethile sizombona kwa Ace khona uAce ke khoyo ke apha ke eCape Town sombona ko Ace sizombona endaweni ezithilethile kodwa on a Sunday uzohamba yoma pulpit nashumayela so sikweso stage esinjalo soba ivangeli lize la thoja isidima lalizolofikelela kweso stage esusenjalo why kunjalo is because ngabantu abaphethe izinto zikaNkulunkulu abaphethe izinto zikaThixo but they don't know their worth they don't know ukuthi ixabiseke kangakanani lento abayiphethe ibaluleke kangakanani lento uThixo ayiplante ngaphakathi apha kubo and ndingomnye wabo ke nama ndizenza ingcono bethunani njengoba nithetha ngezi stages is because ndiyibonile lento lena apha ebomini bam naqala ndingomnye wabantu mebe bedlala kakhulu ngevangeli dlala kakhulu ngensindiso even though ngiyazungena ke kwezo zinto ezo kulena imini namhlanje yabo so kodwa ndinento ethi ndiyayazi lento le and ndiqinisekile ukuthi akekho umuntu ongenokuthi atshintshe ebomini bakhe ndiqinisekile ngale into because into endiyibone apha kweyami impilo kweyami inhliziyo uThixo undenzele incebo yobana andinikeze ichances ezininzi zobana ndide ndibe ngumzalwane okanye ndibe ngumfundisi ozoba ngumfundisi olungileyo nozokwazi ukwenza ichange ebantwini nasezimpilweni zabantu so yonke lonto leyo ndidlulile ke kwezinto zokudlala ngevangeli nokudlala ngensindiso to the point ebana ngondithi xa ndizijonga ngondithi hey hayi man bendikade ndidlala ngevangeli ndidlala ngento uThixo ayibeke kum and as a result ke inzima kakhulu lento bazalwane ibonwa ngabantu aba next to you abathi hey uyadlala lo mfundisi onyadlala lo mzalwane ngezinto ezibekwe nguThixo usikelelwe ngubani kanye uncedo kanjani ke nguThixo lo muntu lo edlala kangaka nje ngevangelist because lo muntu ulahlekelwe kukwazi ukutyeba nokubaluleka kwento ebekwe nguThixo enhlizweni yakhe yabo so masigqithe ke apho kule ndawo lesi abanye ke bathe bengenile evangeli ndenza umzekelo ngalento yokuhlabelela ke umuntu uthe engenile entsingisweni wazijwila ngenhliziyo yakhe yonke mntakaba wasicela ukuthi ngizosebenzela uThixo andizonqanda kuphela kwezwe mntakaba ngizohamba ngiyotshona koma Nigeria koma Australia koma abantu koma China nishumayela ivangeli wangena entsingisweni wangena kuland yamngena lento olubizo lwakhe but along the way wadibana nezinto ezibuhlungu ezenzeka ngaphakathi ebandleni walimala omnye elinyazwa kokubona indlela eqhutshwa ngayo ngabazalwane enkonzweni abanye abantu ufumanisa ukuthi nabo belapha ngaphakathi entsingisweni baphilela nje ukulimaza abanye abantu bayabadonsa njengoba beku level 1 okanye beku level 2 balwela ukuthi lona ngathi uyanyuswa yena nguThixo mabamdonsele to le level abakuyo mntakaba that is why ke nguzodibana nabazalwane abahlebayo enkonzweni abathetha kakubi ngomuntu xa bebona yena umuntu babona into bana hayi suka lona yena unezono ezinje nakanje babe bethetha inyani ke omhlambi ke kulonto le bayithethayo but inhloso yabo ingeke ubana bafuna ukumbona lo muntu ekhula ebheka phezulu ikubana makehle naye azofikelela kule level abakuyo bona besezantsi kule level engunumber 1 okanye engunumber 2 and imbi ke ngoxa isesenziwa even nandim ke ngondingumfundisi lo leyo kuba ndiphule down umzalwane abanye ke bayenza lo le bengaqondanga bengaqaphelanga ukuthi bayalimaza mntakaba ngenxa yokubana bekula stage number 2 kule area ethile yokubana enga understand ukuthi ndibekwe nguThixo for intoni phambi kwalo mzalwane lo and as a result ke ngwaphethe ngelimaza abazalwane
abazalwane elimaza abazalwane then xa sebelimele ke ngoku aba bazalwane aba mntakaba babuyela back to level 2 babuyela abanye back to level 1 abanye babuyela kuthini babuyele ezweni ngenxa yokulimala umuntu ebesethe sezixelele ngenhliziyo yakhe ukuthi ndiyangena ngokwentsinzweni zosebenzela uThixo ngamandla amonke ngobomi bam bonke ndiyazinikezela ndiyavuma okanye umnyathi ndiyavuma ndiyabizwa ngoNkulunkulu ndizawungena then xa efika ke ngokwesa stage number 3 xa edibane ne-realities zesa stage because xa usofika apha kwesa stage kulapho ubona kakuhle khona ukuba hayi zaduma ngokwapha akudlali xa ungena kwesi stage sofuna ukwenza yabo ukwenza lento uThixo ngu-stage number 4 masilinthetha ngayo ndim luphane phasa ku-stage number 4 whereby you are doing lento uThixo ayibeke enhlizweni yakho so uphinde ubuyele wela ku-stage number 3 ngo-apha ubona yo hayi ke ngoku mntakabawo sendiphila ngenxeba okanye sendishumayela ngenxeba udangerous ke nalowo umuntu olimele phaa ku-level number 3 nolimele ku-level number 4 whereby bezama ukunceda abanye abantu ze bamjikela abo bantu abo ubuyela to u-level number 3 naku-level number 2 naku-level number 1 xa seke mme ngaphambili eshumayela epulpitini ushumayela enenxeba enhlizweni yakhe awushumayela kufe i-trust kuye kufe ukuthemba abanye abantu ngenxa yokulinyazwa ilevel ebekade ekuyo then wabuyela phansi so now as we are here in this podcast silwela ke ngoku into yobana kwezi stages zonke ezo understand ukuthi ndilapho kwesi stage ngoku ndingena kwesi stage njengoba ndikwesi stage ndizolindela okuthile nokuthile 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 xa ndikwesi stage then xa sendikwesa ndizolindela okuthile nokuthile nokuthile so iyonke ke ngoku lento yezi stages ndithetha ngayo ke bazalwane nelento lapha enhlizweni nami ndinqwenela into yobana mna umuntu angagqithi kwezi zinto zibuhlungu endithe ndadlula kuzo mna ebomeni bami umuntu angadibani nale pain endithe ndadlula kuyo umuntu angadibani nalento yokubana engazi ukuthi kunebutyebi obulapha enhlizweni yakhe umuntu nosesonweni akwazi uba anyuleke aphume kwesasono esa simthathe siyombeka ku-level number 5 whereby azoba lulutho ebandleni abelulutho eluntwini abelulutho kwi-community nakwisizwe sonke yayibona into enjalo so ngifuna uThixo nje asincede ke siqhubekeka nokwenza ke this podcast funa sikhule singabe ngabobani banjalo that's why ke ngosizobiza abantu from different stages from different areas of ubomi and then lezi stages endithetha ngayo ke mntakabawo uyakwazi ukuthi omhlambi manenza umzekelo ngeza ziphiwa ze5 ke bese sathetha ngazo ku podcast le idlulile ezizika Yesu which is fivefold ministry uyakwazi ubana ube ngumzalwane okanye ube ngumfundisi okanye ube ngumshumayeli oncedwa kakhulu kwi apostolic ntontonzo izinto nje ze apostolic kuyancedwa nje kuzo wena unguqala indlela wena ngoba umpostile masinguqala indlela nguvula indlela uthi apho ungekho indlela khona athi kukhona indlela apho le ndawo lena and the create systems zonto bana kuzokwenzeka kanjani ukuze kwakheke lo msebenzi kaThixo and egadile ke ngofuthi at the same time ukuthi lento kaThixo ingalahleki ingabi ngumsebenzi wompostile ke ngokulo and then uyakwazi ukuthi ke ngonxeba ungumpostile wena ufocus ekuthini ufuna uba kuphumelele lento ekuchisayo noyibonayo apha enhlizweni yakho ulekhishe kwicala loba ube nguteacher wezwi okanye ulekhishe kwicala lobana ube ngupastor okanye ulekhishe kwicala lonto bana ube ngumprofeti yabo so kwezi stages endithetha ngazo uyakwazi uba ube ngu-level number 5 kwi-apostolic but ube ngu-level number 0 mntakabawo when it comes to indaba pastoring awukwazi ukushepherd abantu into yokohlulayo le ndenza nje umzekelo kwezinto ezinthetha ngazo so which is le nto bendithetha ngayo ndithi umuntu nomuntu unecala strong kulo aphinde abenecala asewiki kulo ezisisho nami ndiye ndizifunda ngokuzifunda kwasami into yobana okay uThixo uyanginceda kwelicala but kweli cala andisafailisha kweli so it's very important ukuthi as singabantu ababukelayo ke ngo-this podcast ukwazi ke ngokuzihlola wena uzijonge wena ukuthi mna kweyami level okanye kwabombomi ndikwesiphi stage so ufuneka ndenza intoni ukuze ndingene kwi-stage esilandelayo so it's all about that ke le podcast so igama lale organization yami ke nditshilo nathi ngu-reason to live so but ke ngoku i-podcast ke ngoigama layo ngu-reason to live podcast so sayibiza kanjalo ke ngoku and then sinezinto ezininzi ke sizozenza under u-reason to live but this time singona-reason to live podcast and then sibe no reason to live mhlambe kwicala kwa-agriculture xa sesingena kwinto ze-farming reason to live njalo yabona lento ndithetha ngayo so into etyebileyo nje enjalo u-reason to live outreach omhlambe yabo sizoba namacala anjalo akwalapha under u-reason to live and at the same time kuthi xubeke umbono apha enhlizweni
yami ke lo bese ndikubaleleke ekuthiwa ngu-Chosen Builders Ministries. So it's not about ibandla eliyana but singabokhi abonyuliweyo uThixo. So I believe ukuthi nawe ezonibukele apha, you were chosen by God before the foundations of the world. Before uThixo abe uyadala nje kwahlabathi wakonyula. Wena isho njalo mosincwadi yabase-Efesu chapter number 1 na chapter 2 uyacacisa zonke izinto ezazinjalo sonyulwa thina kwasemaphakadeni. Ayibo, amen. Then nangoku sihlaliswe ngunoChrist kwezasemazulwini indawo. So uThixo wakonyula wabona ukuthi kufanelekile into bana kuphile wena in this time, in this moment, in this generation. Ibe nguwe ophilayo nozokwenza utshintsho kwelixesha siphila kuyo. You are chosen to build. Awubizelwanga ukuze uchithe lento kaThixo, ubizele kodwa uba mawuchithe imisebenzi kaSathane. Nevesi endiyithanda kakhulu ke ephaya kuncwadi kaJeremiah, wabhala uThixo biza uJeremiah. Ndiqale ngalena ethi kuqala, before ndikube ndiyakubumba esisalo sikamama wakho mna ndinguThixo bendikwazi. La mazwi abhekiswa kum, abhekiswa nakuwe. Before ube uba khona esisalweni sikamama wakho uThixo ebeselehleli ekwazi, wakonyula ukuthi wena ube ngumprofeti. Ngamanye amagama wakonyula into yobana ube si-spokesperson sakhe okanye ube lilizwi lakhe emhlabeni. Uthi uThixo ufuna kwenzeka kanje nakanje nakanje nakanje. And ke ngoku uThixo ufuna ukuthi njengoba siphila nje emhlabeni umhlaba lo ufane kunye nezulu. So that is why esithi uYesu ke ubukumkani bakho makufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. So we are chosen by God to build the kingdom of God up emhlabeni. So nawe wonyuliwe ke ngokumntaka bandiqinisekile ngaleyo into ukuthi uzokwakha ubukumkani bukaThixo emhlabeni. Izinto zonke bese zibuwe nguSathana ukusukela pha kuAdam sivusiwe thina ukuze sizokwazi ukuthi senza utshintsho, senza a change, a great change apha kulomhlaba. Sithi noma siyabhubha apha emhlabeni, sibhubhe kukhona i-change esiyenzileyo, sibhubhe kukhona ilegacy esiyishile, sibhubhe i-generation eza emva kwethu umntakabawo ibe itshintshekile, sisethe i-foundations ezintsha, sibeke i-levels ezintsha. Ngoba ndinento eyayihleli kwakhona apha enhlizweni nami sasesikoleni eFort eyayihleli apha enhlizweni nami ethi change the world, change the world. I believe mna bazalwane ukuthi elihlabathi eli sinako ukuli-influencer, sinako ukulitshintsha. Elihlabathi eli alibelongi kuSathane. Ihlabathi libelonga kuThixo, nenzaliseko yalo ibelonga kuThixo. Yonke into esehlabathini ibelonga kuThixo. So as Christians, as abantwana bakaNkulunkulu, we are chosen by God ukuze sikwazi ukuthi elihlabathi eli ayilo lakho Sathane. Noba ikusitshiwo naseBhayibhelini uba ngukumkani welihlabathi uSathane, it's not that uThixo wayidalele uba ihlabathi libe lelikaSathane. No, ayikayidalelanga loo nto leyo uThixo ihlabathi. uThixo ulidalele ihlabathi ukuthi libe lelakhe. Uthi silver and gold is mine. Injebo okanye ubutyebi obu sibubona ayibo behlabathi, ayibo bantu abangakholwayo, obabethu thina abantu bekingdom kaNkulunkulu. That is why ke ndisithi at the same time sizambiza nomuntu kwalapha kule podcast yethu ongasindiswanga, omazina uba akasindiswanga ke lona umuntu, but mhlawumbe umuntu abe skilled kwicala le business, sizambiza lo muntu lo sizohlala naye apha ukuze azokwazi ukuthi asifundise as Christians ukuthi icala le business singalikhulisa kanjani kanye simene kingdom mind, sibe kingdom minded as Christians. Ngoba abanye abantu noba bengasindiswanga kodwa izixhobo ezi zikaThixo bazinikeziwe zona. That is why be kingdom minded, that is why bengo-businessmen, bengo-businesswomen. Yinto abayinikezwe nguThixo leyana ekufuneka ukuthi ingene nakwabanye abantu. So ndisho even the-politicians izazibiza mntakaba ngoba kunezinto gqithi endingazi-understandiyo zepolitiki efuneka zizi-understandile. So ndizama ukuthi ke it's very broad bazalwane, it's very broad le nto lena, kodwa inhloso yayo ukuthi sibe zi-chosen builders, sazi ukuthi sonyuliwe ukuze sokhe, onyule ukuthi wakhe wena qala siqu. Ngoba yenye into eyi-challenge yethu leyo singabazalwane, sileqa ukwakha abanye abantu sibe singakhekanga thina qala, yabo. So we are chosen to build ubomi bakho ube kingdom minded, mind yakho ibe transformed njengoba sitsho incwadi Romans chapter 12 ithi uba masibe transformed ingqondo yethu, sibe renewed futhi indlela esicinga ngayo, yabo. So ngumsebenzi wethu lo nalapha sizorenewisha ingqondo yami kurenewisheke neyakho ingqondo at the same time, sikwazi ukucinga as abantwana bakaNkulunkulu who are chosen
by God. So it's all about that man, lento le itshebe ngolohlobo elo elinjalo. So njengoba senitshilo ke sikhona silapha eCape Town, yeah, sithe crossroads apha eCape Town thina sikhonzela khona phayana ke sesasanda uqala ke lo msebenzi lona kaNkulunkulu, kodwa sinokholo ke ukuthi uThixo uzosiqhubekekisa ke asibhekise phambili sikwazi ufikelela ke nakwezinye iprovinces nakwezinye futhi indawo. So all in all ke today sicacisa nje igama okanye sizolontsha nje eligama ekuthiwa ngu-Reason to Live podcast. Siyazazi ke ngusukela namhlanje ukuthi i-podcast yethu intoni igama layo, ngu-Reason to Live. So kodwa ke zonke izinto ezizoba under igama lami ke phayana ku-YouTube na ku-TikTok, which is Bathanda Cwase on YouTube, Bathanda Cwase on TikTok, PST Bathanda Cwase on Facebook. Okugqibela ke ngoku amazwi ami endifuna uwabhekisa apha kuwe ke mntwana sekhaya, kunenhlungu elapha ngaphakathi apha kum enhlizweni yami. Sendiyibandakanyile kodwa ke ndiyafuna ukuyigxininisisa lena ethi I don't want you ukuthi ufilishe the same pain that I felt. Andifuni ukubana kube khona umuntu ozohamba abuyele esonweni sake sindisiwe. Inhloso yami leyo ngase singathi xa sesingenile evangelini singene ensinisweni sibaleke nayo levangeli le, ngase singangenwa nje ilonto leyo enjalo. So ihleli kapha enhlizweni yami lonto leyo ba andihaleli bazalwane, andihaleli at all ubana kube khona umuntu owaye ensinisweni. Iyakhosta indaba yokuwa. It costs ngendlela engomangaliso. Iyayibulala ireputation yawo, iyayibulala into ekuthiwa i-trust. Abantu bayeka ukuthemba just because bebekuthembile waze wabuya wena wabaphoxa. Iyakhosta laa nto yokuwa ensinisweni. So andihaleli nje at all uba kube khona umuntu ozofilisha that same pain endidlule kuyo. So enye into endifuna ukuyibala apho kule ndawo le nditshatile, njengoba nditshatile nje kunezinye impazamo ezininzi endithi xa ndizijonga ndiyibomba endithe ndazenza apha kwangoku sendilapha ngaphakathi emtshatweni. So endihalele ukuthi ke ngoku nomnye umuntu akwazi ukuthi ancedakala even nomtshato wakhe, cause iyakhosta indaba yokubana uthi ngumfundisi umtshato wakho ungabikho right, and at the same time iyakhosta indaba ento okuthiwa yi-divorce xa sowungumfundisi okanye xa ungumzalwane. Iyakhosta noba ungumntu nje phofu, iyakhosta indaba yokubana umtshato wakho ungabikho right, iyakhosta indaba yento yobana udivorce, iyakhosta ngendlela engumangaliso lonto leyo injalo. Yenza ukuthi ube ngomnye nje umuntu otshintshekileyo nje very totally different, because iyalimaza enhlizweni lonto leyo injalo. So as ke ngokusilapha ku-Reason to Live sizama ukulwa even nezinto ezinjalo mntakabawo, ukuthi abantu bakwazi babe nemitshato ehealthy, because imitshato xa i-healthy sizokwazi ukuthi sibe nebandla eli-healthy. Xa ibandla liyi-healthy sizokwazi ukuthi sibe ne-community e-healthy. Kufana nokuthi xa umzi wakho uyi-healthy mntakabawo, uyazi utata eyazi injongo yakhe, ezazi ukuthi funeka enze ntoni nantoni, nomama ezazi, nabantwana bakhula from that environment ke ngo-healthy ngolohlobo linjalo. Ma kunjalo ke mntakabawo kusinda isizwe ke ngoxa sekunjalo. So yenye yezinto elapha enhlizweni yami ngendlela engumangaliso lena yento obana ngase ngabona i-couples eziphila ngendlela e-right and ukonwatyiswene emtshatweni. Njengoba bensensitsho ke into yobana ke iyakhosta indaba ubungayazi i-value yakho yasemtshatweni. At the same time kwalaa nto bese siyibalile phaa eza stages zi-5 eziyana iya-apply even lapha emtshatweni. Kunabantu abangene nje emtshatweni bengazazi noba bangenele ntoni emtshatweni, abanye bangenele for izizathu ezirong emtshatweni. Kunabantu futhi abangeneleyo emtshatweni bangena bengayazi i-value yale nto bayiphetheyo uba yintoni na, and as a result kulula bayiluze lento le just because they don't know i-value yalento bayiphethe kwabona. They don't know their worth. Abazazi ukuthi ndixabiseke kangakanani, ndibaluleke kangakanani kuNkulunkulu. So into ehleli nje apha enhlizweni yami leyo mntakabawo yoba imitshato ngasingaphuma kwesi stage soba umuntu angazazi ubutshate lentoni, singaphuma kwesi stage sento yobana ungayazi ukubaluleka kwalento ekuthiwa ngumtshato, ukuxabiseka kwalento ekuthiwa ngumtshato. Sikwazi uba sidlule futhi nakwezi stage zoba xa sesithe
sizinikele sixele uba ndiyamthanda ngenhliziyo yami lo muntu and zawakha lo mzilwane zawakha lo mtshato, then kuvela i-challenges emtshatweni. Ndenza kanjani ukuze ndikwazi uphinda ndibuilde that trust nalo muntu enditshate naye, ukuze ndikwazi ubana ndingene kwi-ministry ke ngokuyomtshato, because umtshato it's a ministry. Ndikwazi uba ndiwuphile ke ngokumtshato, then ndizokwazi ubana ndikwazi ukunceda nabanye abantu abasengxakini emitshatweni yabo, because uba ungekho healed kwawena kuba nzima into yobana ukwazi ukunceda abanye abantu ungekho healed kwawena okanye usalahlekele ivalue yomtshato. So ndizama ukuthi yonke imali lento lena izinto esizoxoxa ngazo ezi apha, andirhaleli kube khona omnye umuntu ozofilisha the same pain andidlule kuyo. Andifuni nje total, andifuni whether kusesikolweni noba kuphi na. That is why u-Reason to Live Foundation engena even nasezikolweni ntakabawo esenza ukuthi abantwana bazazi ukuthi umuntu uphilela ntoni, ayazi igift yakhe, ayazi calling yakhe, ayazi talent yakhe, azazi ukuthi mna ndingenza ntoni noba lutshintsho ekuhlaleni nasezimpilweni zabanye abantu. Athe khetha icareer yakhe abe yazi ukuthi ukhetha lento aligned with his or her calling, lento ayizele apha emhlabeni. So ngoba ngomnye nje wabantu obona ndile esikolweni that bengayazi ukuthi ixabiseke kangakanani lento yokufunda. Futhi as a result mntakabawo bengazazi nento yobana nje bandiqhubeka njengoba ngitena ne-degree nje ndingayazi ukuthi nale degree lena izanginceda entwenini na yonke nje lanto leya inje. Ufumanisa ukuthi umuntu ukhetha even ne-career wrong. So zezinto ezisizojongana nazo ke ngoku apha ku-Reason to Live egameni likaYesu waseNazaretha. Kuninzi manje ukutshebile sendizichaza lapho ndifumaneka khona egameni likaJesu waseNazaretha. Kusenhlizweni yami ukubona umzimba kaKristu uphilile. Yona nto esenhlizweni yami le, ngoba iyayilimaza inhliziyo yami indaba yokubana umzimba kaKristu ugule ngolhlobo, ibandla ligule, ubafundisi bagule ngolhlobo, abashumayeli bagule ngolhlobo, abazalwane bagule bengaphakathi insinisweni. Andithethi ngokugula nje abazalwane kwasenyameni, ngithetha ngokugula kwa-spiritual, ngithetha ngokugula kwasenhlizweni, ukugula kwasemoyeni, ukugula kwe-emotions. Ayibo, amen. So uYesu uzasinceda, sizobiza ne-psychologist ne-therapist nje, wonke umuntu azofaka isandla apha egameni likaJesu kuze isizwe sethu sibe nokuphila egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. uYesu anganisikelela, ngicela niqhubekeke bazalwane, nindibeke emithandazweni yenu egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyanicela ngendlela njengommangaliso nixhase ngemithandazo, xhase ngeminikelo ukuze lento ikwazi ufikelela kubantu abaninzi egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. I love you all and I believe ukuthi uThixo kunendayibekele yena kweyakhe inhliziyo. Cela kwenza umthandazo ke ngoku apha enhlizweni yami. Ndiyafuna ukuthi wena oye walimala ensinisweni yakho, naye walimala ebomini bakho, ufumane ukuphila. Kuyakhosta ukuhamba noYesu, uyalimaza at the same time. Kube buhlungu ke ngokuba ulimale songaphakathi ensinisweni. Funa uthandaza kunye nawe namhlanje. Wena othi hey bengike nasindiswa manje kodwa ndahamba ndalimala endleleni, and as a result angisayazi negift yami ngoku. We are going to pray sithandaza for ukuthi uThixo arestorishe impilo yakho egameni likaJesu waseNazaretha. Nawe ungasindiswanga, siyafuna ukuthi usindiswe. uThixo unezinto ezinkulu azibekile yapha kuwe. That is why uqaphela ngolhlobo. That is why ungabathanda abantu abasindiswe xa besenza izinto ezimbi, ungevi kamandi. It's because kune calling kaThixo lapha ngaphakathi apha kuwe, and uNkulunkulu unenjongo ngempilo yakho. Ihlabathi lona lixelele ukuthi you are worthless, awuyonto, awuxabisekanga, awubalekanga. But apha kwaKristu ubuyiselwa esidimeni sakho, ubuyiselwa ukuthi uzazi ukuthi ungubani na. uYesu uyafika abuyisa, restorishe izinto ebezibiwe nebezilahlwe nguSathane, okanye bezibiwe zaxuthwa nguSathane zalahleka. Nawe uye wakhelesa wasilahla endleleni. Tatam, mfundisi wami, mshumayeli wami, akululanga ukushumayela, kululanga uhamba le ndlela, ngoba sihambe siphoxeke, sihambe silimale, silinyazwe nangabantu sibe sibathembile emntakabawo, nabazalwane basilimaze ngapha ecaleni. Kodwa ndiyakucela iba noxolo enhlizweni yakho. Nawe mzalwane iba noxolo enhlizweni yakho, banoxolo. Uxolo is not akuminishi ukuthi lo muntu nje bekulimazile nje mntakabawo ayikho lento yenzileyo. Ukuthi uxolo luthi ndiyayibona lento yenzileyo and ibuhlungu lento ondenza iyona, and ndiyayiva uba indilimazile, but noba kunjalo I choose ukuthi
ndingabi lokhoboka lakho. I choose ukuthi ingabi lokhoboka lezolo lam. Uxolo lutsho lonto leyo injalo. I choose ukuthi ndifuna ukuhilisha. And yenye into engase singayiqaphela leyo, ukucela uxolo okanye ukuxolela umuntu ne-healing, they are totally two different things. Uxolo luhambe yala indima. Luthi uxolo, I refuse ukuthi ndibe likhoboka lalento. And as a result ndikhetha ukuthi ndibe nothando towards this person. Ndimbone lo muntu ngalendlela uThixo ambona ngayo. I refuse ukuthi ndibe likhoboka lakhe. So ngamanye amagama nguwe one power, awunikezi la muntu ipower. And then ngapha ecaleni xa usithi ke ngoku uyithatha esigqibo soxolo, uqala ke ngoku into ekuthiwa healing ke ngoku. Uqala healing process. So ngamanye amagama singathi ubuhlatyiwe walifihla inxeba lakho. Kodwa xa usithi ke ngoku ndikhetha uhamba ndiye kwagqirha. So which is ukhetha ke ngoku uxolo, ukhetha ukuya ke ngoku esibhedlela so that elinxeba lapha enhlizweni yakho likwazi baliphile. Ngiyayivenga lento ndiyithetha. So i-healing ke ngokuqalisa ukuhamba ke ngokuya kwagqirha liyo examine lijonga inxeba lakhe lidiphu kangakanani likwazi uba lihilishwe elinxeba elilapha ngaphakathi enhlizweni yakho nasebomeni bakho. So it's totally it's a totally different thing indaba ye-healing. It takes time because every time ungena kwi-level entsha iyabuya ingqondo yona ikubuyisa ubona kanene ba ubani wayengazange ndenze lento ngengekho lapha kule level ngendi phayango. So every time ungena kwi-level entsha iyabuya la nto le eyila pain ebomeni bakho. So every time ba uthi hayi ngoku ndinqobile indaba ye-fear ngoansana fear, qho xa ungena kwi-status esitsha okanye kwi-level entsha iyaphinda yabuya la fear leya cause la nto yokuqala into entsha ibikusokolisa ekuqaleni yaphinda ibuye. So healing is a process. Healing is a process. That's why kubalulekile ke ngokuthi siliphile izwi, cause uma singaliphili izwi silimaza abantu. Silimaza abantu. And once wamlimaza umuntu omnye kuba nzima ukuthi arecoverishe. Abanye bagcwele sokweni namhlanje ngenxa yokulinyazwa sithi singabazalwane nangenxa yesithetha ngendlela esithetha ngayo nabantu. So uNkulunkulu ngasincede ke bazalwane egameni nje lika Jesu Kristu waseNazaretha. So kusenhlizweni yami ke ukubona uncedakele. Sothandaza kunye nawe ngalona umzuzu egameni lika Yesu. Sothandaza nawe. Heavy kakhulu lena into apha enhlizweni yami. Heavy ngendlela engommangaliso. Heavy ngendlela nje engommangaliso. Khalela ukubona uncedakele ebomini bakho. Khalela ukubona uncedakele sinsweni yakho nasebomini bakho. Cela uvala amehlo akho ngizothandaza kunye nawe. Cela uthethe lamazwi apha emva kwami ethi Nkosi uYesu, ndikovela ukuthetha kwakho namhlanje. Ngicela undixolele zonke izono zami nawo onke amatyala ami. Ndayenza Nkosi uYesu ndibe indalo entsha, ndibe sisidalwa esitsha ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ndiphilise Nkosi uYesu ngaphakathi enhlizweni yami ngoba ndilimele. Linyaziwe ifamily yami, linyaziwe enkonzweni, linyaziwe emsebenzini, linyaziwe ekuhlaleni. Cela undipholise, cela undiphilise lamanxeba ngegama lika Jesu. Linyaziwe ngabantu ebenibathembile, linyaziwe ngabantu ebenibathanda, linyaziwe ngabantu ebenibanceda. Cela undiphilise Nkosi uYesu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ndiphilise moya oyingcwele ngoba litsho izwi lakho lithi wena ngumphilisi, lithi wena ngumxolelanisi. Ndigcwalise kokuphilisa kwakho ke, ndigcwalise ilo nhliziyo yoxolo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Cela ukwenza umthandazo, uNkulunkulu angakunceda namhlanje. Angene umoya oyingcwele umthuthuzele icomforter yethu, ingene kweyakho inhliziyo iwacudisa lamanxeba, ikuphilise nakweyakho inhliziyo, uphile nasenyameni wena kule nyameni. Ungabeka ke isandla sakho kule ndawo obuhlungu ova ubuhlungu kuyo, zothandaza kunye nawe namhlanje. Father God, in Jesus mighty name, nansi inhliziyo yomntwana wakho. Nanku umntwana wakho uNkulunkulu oyingcwele, omnye ulimele emphefumulweni, omnye ulimele ebomini bakhe, omnye ulimele emtshatweni wakhe, omnye ulimele ebandleni,
omnye ulimele kwindlela akhule ngayo, omnye ulimele linyazwa ngabazali bakhe. Baba, ndiyathandaza egameni likaYesu waseNazaretha, ndiyathandaza for your healing, my Father, kulaa ntliziyo egameni likaJesu waseNazaretha. Philisa tata wethu, uthando lwakho alufike kulaa mphefumlo, akufike kule ntliziyo, Nkosi uJesu, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Philisa moya wenyaniso, philisa Nkulunkulu oyingcwele, philisa Jehova wemikhosi, philisa isizwe, philisa le ntliziyo, philisa lo mphefumlo, Thixo wabo namandla, egameni likaJesu waseNazaretha. Nyanga spiritually, nyanga emphefumlweni, nyanga Thixo namandla emotions zakho, umntwana wakho nyange, uphilise, ubuyise i-identity, Nkosi uJesu, ubuyise konke okubiwe kumtyholo, kulahlekile, buyisa moya wenyaniso in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba wethu oyingcwele, abanye ngenxa yokude bendlela balimele, Nkulunkulu wabo oyingcwele, balahla izinto zakho obubanikeze zona. I pray, Jehova ophilayo, you are a God of restoration. Restoration, Nkulunkulu namandla, le mpilo nale nhliziyo, dala ngaphakathi kuyo inhliziyo enhle nesihlambulukileyo nentsha, in Jesus mighty name. Ungawususi Nkosi yami umoya wakho kule mpilo nakule nhliziyo, egameni likaJesu waseNazaretha. Restore the joy of your salvation, Nkulunkulu wami oyingcwele, buyisela intshisakalo yakho, Nkosi uJesu. Abanye Nkosi yami babe nenhliziyo yokuvangela, kodwa namhlanje yaphela, yafa leyo nto leyo. Baba, ngiyathandaza, ubuyisa, urestorishe, Nkosi uJesu, egameni likaYesu Kristu. Moya oyingcwele, lithi izwi lakho, you are our helper. Help your child, oh God, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Help your child. Moya oyingcwele, moya wenyaniso, philisa, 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 ncedisa, Nkosi namandla, egameni likaYesu waseNazaretha. Nali ibandla lakho, nangu umzimba wakho, Nkulunkulu wabo namandla, oke ulimele, Nkosi ephila kweli confusion all over. Ngiyathandaza Nkosi engcwele, restoration ibandla lakho, ubuyisela okulahlekile, ubuyisela okubiweyo, Thixo wami namandla, ngobuyisela iunity ngaphakathi kuthi, egameni likaJesu waseNazaretha. Kuphele Nkulunkulu wami oyingcwele, ukujajana, ukudelana, ukujongelana phansi, ukujongelana ngempazamo zethu, ukuthi kodwa kugcwala uthando, ethi izwi lakho lugubungela inkitha yezono. Uyisela uthando lwakho, noba siphila kweli xesha, Nkulunkulu namandla, kushiwayo kwathiwa ngenxa yobubi lophola uthando kwabaninzi. Ngiyathandaza Nkosi yami, vusa lowana habe ityuwa kulaa ndawo akuyo, Nkosi uJesu, habe lukhanyiso kulaa ndawo akuyo, habe lukhanyiso ebandleni, emsebenzini, kwindawo yonke, Nkulunkulu wami oyingcwele. Yenza into entsha, yenza into entsha, Holy Spirit, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Akuvuke imvuselelo, iqale kumqala, Nkosi uJesu, iqale nakulona umamele le mvuselelo yakho. Hey Nkulunkulu namandla, egameni likaYesu waseNazaretha. We thank you, Lord. We thank you. We thank you. We thank you, Holy Spirit. Hey Nkulunkulu namandla, Nkulunkulu ophilayo, yenza into entsha. Sibakade. Hey Nkulunkulu ophilayo, Nkulunkulu namandla, wake ngiyathandaza abalahlekile kumthandazo, ubuyisa umthandazo kubo, Thixo namandla. Abalahlekelwe ivalue, ubuyisa ivalue. Abalahlekelwe kukuzazi nakukuziqonda njengonyana welahleko, buyisela Jehova ophilayo, buyisela. Oh Nkosi engcwele, lead us, oh God. Sikhokelele kulo madlelo aluhlaza, sikhokelele bomini obungunaphakade. In the name of Jesus,
We thank you, Lord. Ngegama likaJesu waseNazaretha siyabonga. Thank you, Jesus. Nkosi kakhulu bazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Nkosi kakhulu. Aqhubekeka nokunifollowisha ke. Eluqhubekeke futhi nokuyisharisha nakwabanye abantu le video. Awuyibukelanga nje kodwa uThixo unenjongo yokusindisa abantu abaninzi. Ngicela usharishe nakwabanye abantu. Khona into ayidingayo enkonzweni yakho le video. Mhlawumbe umfundisi wakho naye uyayidinga. Mhlawumbe lamzalwane naye uyayidinga. Mhlawumbe nalowana wayekade ngumfundisi oseke nxila namhlanje uyayidinga le message. Uyayidinga lento ezokuthethwa apha kule podcast. Uyayidinga. So ndiyacela nje usharishe kangangoko unakho umzalwane wami. Fikelele kubantu abaninzi le message. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha kuncedakala abantu abaninzi. Facebook ngitshilo ndathi ku-PST bathanda ucwasi. Every day ndiyabhala pha intshumayelo okanye almost every day ndiyabhala pha intshumayelo ngeSixhosa nange-English. You can follow me there. Egameni likaYesu ukwazi ufumana i-messages ezitshintsha ubomi bomntu nezimkhulisayo umzalwane evangelini. Yonke experience endiyifumanayo kule ndlela yensindiso yami okanye apha endleleni yensindiso yami ndiyayiphowerisha phaya okanye ndiyayithulula phaya egameni nje likaYesu. So please follow me naku-TikTok unifollowishe egameni likaJesu. Naku-YouTube please follow me ukuze ubone nezinye izinto uThixo asenzayo ngathi wamkelekile ukuthi sivakashele ke napha enkonzweni. Yeah, this is heavy for me bazalwane. Masiyivaleni apha le ndawo. uNkulunkulu nje akuncede nawe uthandaza. Nami ndiyaziva nje nisadinga ukuthandaza more. Nkosi kakhulu. Amen. God bless you. Ifone number yami ke nansi 078 327 9645 078 327 9645. Inkosi kakhulu. Amen.